Alright គេមកសុំជំរាបសួរសាជាថ្មីបាទមកការសិក្សានៅក្នុងការបង្កើតនៅ Khmer card game multiple online នៅក្នុង Unity2d អញ្ចឹងនៅក្នុងវគ្គនេះបាទយើងមានតាក់ទងជាមួយនឹង HiDXL យើងមានតាក់ទងជាមួយនឹង which is my actual database បាទយើងបិទនៅ exam PP បន្តិចហើយយើងបើកចូលមកកាន់ Visual Studio ហើយសារខ្ញុំប្រើនៅ which is 2017ហើយមិនថា version ណាទេបងប្អូនមានបើកចូលបន្តិចមកអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើឡើងនេះយើងត្រូវបង្កើតនៅ C-sharp control which is C-sharp console បាទហើយខ្ញុំនឹងឲ្យឈ្មោះវា which is going to be ខ្ញុំនិយាយថា oval ខ្ញុំនិយាយថា cat which is យើងអាចដាក់ថា online card game បាទខ្ញុំនិយាយថា online card game បងប្អូនអាចដាក់ឈ្មោះអ្វីក៏បានមិនសំខាន់តែខ្ញុំនិយាយថា online card game អូខេឥឡូវនេះបាទគឺវានៅជាប់ពាក់ព័ន្ធបន្តិចជាប់ជាមួយនឹង .NET Core .NET Framework ដូច្នេះហើយបាទអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើយើង right click មកលើ which is យើងចូលមកកាន់ which is ខាងស្ដាំដែរនេះ which is Solution Explorer យើង right click ទៅលើឈ្មោះ project របស់យើង which is online card game ហើយយើងចូលមកកាន់ edit online card game CS projects ហើយយើង change វាពី .NET Core ទៅកាន់ .NET 48 alright ហើយ click save ហើយអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើបន្តទៀតយើង right click ម្ដងទៀតចូលទៅកាន់ property ដែលនៅខាងក្រោមហើយយើងទៅ change នៅ which is ពី .NET Core ទៅកាន់ .NET Framework which is យើងមើលមកកាន់កន្លែង which is target framework កន្លែងនេះយើង change វាបាទពី .NET Core ទៅកាន់ which is .NET Framework 4.7.2 alright ហើយ click save អូខេអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើដាច់ប្រវត្តិយើង right click ម្ដងទៀតយើងចូលទៅកាន់ directory របស់វាហើយយើងចូលទៅកាន់ online card game which is execute file របស់ which is online card game.sln ហើយយើងបិទនៅ Visual Studio របស់យើងនេះយើងមាននេះហើយបន្តមកទៀតយើង double click បាទទៅលើ online card game ដើម្បី rebuild នៅ which isពី .NET Core មកកាន់ .NET Framework ពីព្រោះថា .NET Core គឺអត់មាន execute file ដែលត្រូវ run គឺ which is .exe ដែលត្រូវ run អញ្ចឹងហើយយើងត្រូវតែបង្កើតបាទអូខេឥឡូវនេះបាទគេណាបើសិនជាខ្ញុំ click rebuild ឥឡូវយើងអាច rebuild បាន which is successful ហើយបើយើងចូលមកកាន់ directory វាឥឡូវយើងចូលទៅកាន់ bin យើងចូលទៅកាន់ debug យើងនឹងឃើញ which is .NET 4.72 ដែលយើងកំពុងមាននេះហើយយើងមាន execute file which is online card game.exe alright perfect ឥឡូវនេះបាទយើងត្រូវការ which is system មួយចំនួនដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធបាទហើយយើងត្រូវបង្កើតនៅ class ផ្សេងទៀតព្រោះយើងអត់ which is class នេះខ្ញុំចង់បង្កើតនៅ class which is database.config មួយខ្ញុំអាចបង្កើតនៅ which is string ដែលយើងត្រូវ select យើងត្រូវ set យើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចបាននៅក្នុងនេះដូច្នេះហើយបាទនៅខាងលើនេះដំបូងគេយើងនិយាយថា which is going to be using ទី1 using system.take សម្រាប់ encoding using system.net វាជាសម្រាប់ការដែលយើងប្រើនៅ IP endpoint using system.net.socket សម្រាប់យើងប្រើនៅ socket which is I as usual ហើយយើងអាចត្រូវការនៅ IO ប៉ុន្តែយើងអត់ច្បាស់ប៉ុន្តែភាគច្រើនយើងប្រើនៅ async ដូច្នេះយើងនិយាយថា using is going to be using system.trading.task យើងប្រើនៅ async បាទយើងប្រើនៅ async ដើម្បី connect ដូច្នេះហើយបាទឥឡូវនេះយើងចូលមកកាន់ which is online Khmer project យើង right click which is online card game នេះហើយយើងចូលទៅកាន់ add ហើយយើង add a new item ហើយយើង choose នៅ class មួយទៀត which is class បាទ select នៅ class ហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំនឹងឲ្យឈ្មោះវាថា which is going to be config បាទខ្ញុំនិយាយថា config so basically class config នេះគឺជា class មួយសម្រាប់អ្នកទទួលខុសត្រូវទៅលើ string which is string មានន័យថា string ដូចថា string database connect string ដែលយើងត្រូវ connect ពី which is build server ទៅកាន់ database យ៉ាងម៉េចបាទយើង select យ៉ាងម៉េចយើង delete យ៉ាងម៉េចបាទហើយយើង update យ៉ាងម៉េចអីនៅក្នុងនេះមានទាំងអស់អញ្ចឹងបាទដំបូងគេខ្ញុំនិយាយថា which is going to be public static string static code which is database
underscore connection string which is connection set equal to again នៅខាងក្រោមនេះ which is ទី1បងប្អូនទៅ set ធ្វើម៉េចដូចខ្ញុំពីព្រោះកន្លែងនេះគឺជា basic បាទនៅក្នុងការ connect ពី world server ទៅកាន់ my actual databases ទី1 which is going to be host set equal to again 127.0.0.1 ទី2 which is going to be port but port set equal to again which is 3306 databases ដែលយើងត្រូវ select which is database set equal to again which is Khmer card ដែលយើងមានដែលយើងបានបង្កើតកម្មវិធីចាស់ which is ឈ្មោះថា Khmer card ហើយបន្តមកទៀតយើងមាន UID which is UID represent my actual username which is going to be root ហើយនឹង which is password គឺជា my actual password which is going to be sock 123 alright so basically string នេះគឺជា string ដែលយើង connect បាទទៅកាន់ which is database បាទ alright ហើយយើងទៅបង្កើត string ផ្សេងទៀតនៅខាងក្រោមនេះ which is going to be public static string which is កន្លែងនេះយើងនឹងធ្វើការយកអានេះក៏វា string ប៉ុន្តែក៏នៅវាជាលក្ខណៈមួយថា static ជាមួយយើងអាចថាត្រូវការអ្វីផ្សេងយើងមកបង្កើតវាពេលក្រោយបើយើងដាក់ឥឡូវគឺពិបាកបាទបើយើងដាក់ឥឡូវគឺពិបាកបងប្អូនអរគ្នាបាទបើយើងដាក់ឥឡូវគឺពិបាកអូខេតោះបើប៉ុណ្្នឹងសិនឥឡូវយើងមាននៅ config ហើយយើងមាននៅ which is program class which is default របស់យើងនេះអូខេឥឡូវនេះបាទនៅក្នុង which is static void នេះយើងអាចនិយាយបន្តិចដូចយើងនិយាយថា which is config dot which is database connection គឺវា load ឡើងមកហើយបាទ which is config dot database connection which is database connection គឺមកពី which is string ដែលយើងមាននេះអូខេបាទហ៊ានតលាយសេនមកតិចអរតាមធម្មតាខ្ញុំច្រើនសេនៅក្នុង program អរអ្វីយើងត្រូវធ្វើឥឡូវនេះយើងត្រូវតែ which is initialize នៅ which is variable ដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងការដែលយើងបង្កើតក៏ដូចជាធ្វើបាននៅ socket របស់យើងនេះទី1 which is static socket server static IP endpoint which is IP endpoint IP static byte which is byte static byte receive which is going to be ជាមួយនេះដាក់អក្សរធំបន្តិច I which is receive static in receive data buffer size staticជាមួយយើងត្រូវការអ្វីផ្សេងពេលក្រោយយើងចំមកបង្កើតបន្តទៀត which is យើងត្រូវការ static which is static void stat underscore server set equal to a new socket which is address family dot internal network socket type dot trim protocol type dot tcp alright so basically ហេតុអីបានខ្ញុំត្រូវប្រើនៅ which is tcp បាទវាយើងនៅក្នុងការ transport នៅ which is layer packages របស់យើងនៅក្នុងការយើង send message នេះគឺមានពីរប្រភេទយើងអាចប្រើនៅ UDP ក៏បានយើងប្រើនៅ TCP ក៏បានហើយសូថាហេតុអីបានខ្ញុំប្រើនៅ TCP ហើយមូលហេតុដែលខ្ញុំប្រើនៅ TCP ដោយសារតែខ្ញុំចង់ឲ្យ which is all packages ដែលយើង send ពី Unity មកកាន់ world server គឺវាមានភាព secure បាទវាទទួលខុសត្រូវពីព្រោះថាយើងចង់និយាយថាអញ្ចេះយើងចង់និយាយថានៅក្នុង game server របស់យើងនេះគឺមានអ្នកលេងរហូតដល់1លាននាក់ហើយ
client នេះមួយដែល connect មកកាន់ world server នេះដែល connect ពី Unity មកកាន់ world server គឺមួយ client ហ្នឹងគឺមានកូនចៅ 3-4 នាក់ហើយ send ចុះ send ឡើង node បាទ send package ចុះឡើង node ហើយបើយើងប្រើនៅ UDP message ដែលយើង send ជួនកាលពេលខ្លះទៅវាដាច់បាទ message វាដាច់ដល់ពេលវាដាច់អញ្ចឹងទៅគឺយើងពងលេងការដែលយើងត្រូវចេញជួនកាលការដែលយើងចេញលទ្ធផល which is 22តែដល់ពេលយើង send គេដាច់22ហ្នឹងបាទអានឹងតែយើងមានអារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចបាទអានឹងគឺអត់កើតអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រើនៅ TCP ព្រោះ TCP វាតនីខុសត្រូវបាទបើសិនជាវា send វាដាច់វា send ម្ដងទៀតឲ្យយើងវាធ្វើយ៉ាងម៉េចត្រូវដល់ទៅត្រូវឲ្យយើងអានឹងគឺជា TCP បាទ TCP គឺវាល្អអញ្ចឹងបានតែអូយអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើបន្តទៀតបាទ which is going to be server.bind ហើយ bind យើងត្រូវ bind ជាមួយនឹង which is going to be endpoint បាទដូច្នេះយើងបង្កើតនៅ which is IP endpoint មួយនេះខាងលើ which is IP set equal to a new IP endpoint which is IP address which is IP address dot any port is going to be 9598បងប្អូនអាចដាក់ port ប្រហែលក៏បានប៉ុន្តែខ្ញុំដាក់ថា port which is port ដែលយើងកំពុងមាននេះ 9598 alright server.bind which is bind ជាមួយនឹង IP នេះ alright ហើយបន្តមកទៀត is going to be server.listen which is row ឥឡូវនេះយើងចាប់ផ្ដើមទទួលនៅ connection បន្តិចបាទដើម្បីយើងទទួលនៅ connection which is going to be កន្លែងខាងក្រោមនេះជាមួយយើងដាក់ message បន្តិច console.forColor set equal to color.green console right line server stat console.bib នៅខាងក្រោម which is server. ចាំយើងដាក់ title បន្តិច server.title server which is console.title set equal to again which is online card gameយើងinitialize នៅ buy ហើយ which is buy ខាងលើនេះ which is receive set equal to a new buy ផាសឲ្យ receive data buffer size ចូលមកហើយ នៅខាងក្រោមនេះយើងនិយាយថា which is server. begin accept which is a new async callback ផាសឲ្យ on accept យើងអត់ទាន់មានទេ object state is going to be null អូខេយើងនឹងបង្កើតនៅ which is on accept មួយទៀតយើង copy on accept នេះមក scroll ចូលមកខាងក្រោម static void on accept I async use or AR alright which is socket new server try new server set equal to server dot n and accept ផាសឲ្យ AR object export exception which is return ហើយយើង copy នៅ server accept នេះម្ដងទៀតដាក់ចូលមកខាងក្រោម which is going to be server.accept alright ហើយចន្លោះនៅខាងក្រោយ which is ចន្លោះនៅកន្លែងនេះគឺ which is represent អំពីការដែលយើងទទួល
receive message here. Alright, which is new server dot begin dot being receive dot begin receive receive stat p 0 រហូតទៅដល់ receive data buffer size ផាឲ្យ socket flag .nan a new async callback ផាឲ្យ which is function ដែលយើងត្រូវបង្កើត which is on receive ហើយយើងអត់ទាន់មានទេ ហើយ object state is going to be a new server excel វា server ដែលយើងមាននេះ right ចឹងយើង copy on receive បន្តិចយកមកដាក់ខាងក្រោម static void which is on receive ផាសឲ្យ I async user នៅក្នុងនេះ AR បាទ which is socket new server set equal to socket AR.async state where which is going to the count which is in count set equal to a new server new server dot n receive ផាសឲ្យ AR ហើយបង្កើត byte ថ្មីមួយទៀត which is going to be new receive set equal to a new receive set equal to a new byte ផាសឲ្យនៅ count ដែលយើងបានទទួល ហើយបាននិយាយថា which is going to be array.copy from which is receive to which is a new receive ផាសឲ្យកន្ទុយចុងក្រោយ which is count ហើយបានកន្ទុយចុងក្រោយ which is going to be យើងទៅបង្កើតនៅ which is static មួយទៀតដែល represent អំពីsplit message send message នៅខាងក្រោម which is going to be resolve ប៉ុន្តែ resolve នេះគឺអត់ទាន់មានទេយើងទៅបង្កើតនៅ function មួយទៀតនៅខាងក្រោម which is going to be static void which is resolve which is string message socket new server បាទហើយយើងដាក់វិញចេះកន្លែងនេះយើងនិយាយថា which is resolve ផាសឲ្យ which is encoding dot ASCII dot get string which is get string from a new which is new receive ដែលយើងបានទទួលយើង copy មុនពីលើបាទហើយបន្តមកទៀតយើងត្រូវការ socket excel which is going to be a new server ដែល which is new server socket នេះហើយឥឡូវនេះយើងបានទទួលបានមួយទេបាទយើងត្រូវទទួលម្ដងទៀតអញ្ចឹងដើម្បីយើងទទួលម្ដងទៀតយើង copy នៅ which is message ខាងលើនេះដែលយើងមាននេះ copy មកយើងមកដាក់ខាងក្រោមនេះដើម្បីទទួលម្ដងទៀតអានេះគឺ message ដែលត្រូវទទួលម្ដងទៀតហើយខាងលើវាទទួលមួយហើយទទួលមួយវាចាប់ចូលមកដល់ធំនេះបាទវាយើងបានទទួល message យើងបាន set ចូលមកកាន់ static result នេះហើយនៅខាងក្រោមនេះគឺ which is ការដែលវាចាប់ផ្ដើមទទួលម្ដងទៀតពីព្រោះ connection វានៅអញ្ចឹងវាទទួល message ម្ដងទៀត alright perfect ឥឡូវនេះបាទអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើគឺយើងត្រូវតែបង្កើតនៅ function សម្រាប់យើង send message ខាងក្រោមនេះ is going to be static void send underscore message string message ហើយនឹង socket a new server ហើយនៅខាងក្រោមនេះបាទ which is going to be byte which is sender set equal to again
encoding.ascii.get get byte I get byte from message ដែលយើងមាននៅខាងលើនេះហើយ convert ចូលមក which is អានេះខ្ញុំ static void alright ហើយអ្វីយើងត្រូវធ្វើlàនេះបាទគឺយើងនិយាយយកហ្មង which is going to be a new server dot being send new server dot begin send ហើយខ្ទង់ទី3 which is sender start ពី 0 រហូតដល់ sender dot length which is sender dot length socket flag dot none a new which is a new async callback is going to be null object state គឺ null ដូចគ្នា object state is going to be null alright ឥឡូវយើងមាន which is យើងមាន which is function ដែលយើងអាច send ទៅកាន់ bake ទៅកាន់ Unity វិញបានគឺ function នេះយើងប្រើវាពេលក្រោយហើយ editor នេះគឺយើង which is function ដែលយើងសម្រាប់យើង split message ហើយយើងកុំគូវាបាទ which is យើងទទួលបានន័យថាទទួលនៅលទ្ធផល which is យើងសម្រាប់ទទួលនៅលទ្ធផល for receive for result បាទសម្រាប់លទ្ធផលក៏ប៉ុន្តែបាទដើម្បីយើង execute នៅ code ទាំងអស់នេះគឺថា start ពីដំបូងមកគឺ which is start server បាទយើងផាន start server នេះបានមាននេះ you start server នេះយើងផាន start server នេះចូលមកកាន់ which is static void មាននេះខាងក្រោមយើងដាក់ start server ហើយយើងលុបនៅ console write line hello world ចោលដែលយើងដាក់ថា which is console.read បាទ perfect ឥឡូវនេះបាទបើខ្ញុំ press play ហើយវានឹងធ្វើការ load នៅ which is window security alert ឡើងមកពីព្រោះនេះវាជាប្រភេទ server បាទ which is window security alert server អ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើគឺយើង click បាទ which is នៅ allow access អូខេតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយនិយាយថា online card game which is online ឬតែ online Khmer card game តែវិញនេះប៉ុន្តែនេះ online card game server stat បាទ perfect បាទឥឡូវយើងអាចទទួល message បានយើងអាច which is យើងអាច accept connection which is TCP បានហើយយើងក៏អាចទទួល message បានហើយយើងក៏អាច which is យើងមាន function ដែលអាច send ទៅគាត់ដូច្នេះហើយចាំមើលយើងត្រូវកាយផ្សេងទៀតយើងអាចបង្កើតនៅ which is connection ហើយ which is between ប៉ុន្តែបើប៉ុណ្្នឹងសិនខ្ញុំចង់ប៉ុណ្្នឹងសិនព្រោះយើងមាន2ខ្លះអញ្ចឹងខ្ញុំមកចង់ហ៊ានលឿនបងប្អូនអរគ្នាបាទតែប៉ុណ្្នឹង cell នៅក្នុងវគ្គក្រោយគឺយើងនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើការសរសេរ code connection នៅក្នុង world server របស់យើងបន្តទៀតស្ដីអំពីការ connect ពី world server ទៅកាន់ database បាទយើងទៅធ្វើវាអញ្ចឹងបាទ peace